Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari D3 Keperawatan Tingkat 2 Yayasan Bogor ingin melakukan edukasi kepada masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari D3 Keperawatan Bogor di sini ingin melakukan penyuluhan dan edukasi kepada masyarakat tentang etika bersin. Ya. Baik. Jadi kenapa sih ada etika batuk dan etika bersin? Jadi yang pertama, mengapa orang itu batuk dan bersin? Jadi batuk itu terjadi karena upaya pertahanan tubuh di saluran pernafasan kita. Lalu merupakan suatu gejala penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap dan sebagainya. Jadi bersin adalah batuk, bentuk pertahanan tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam hidung. Lalu ada bersin merupakan proses tubuh dalam membersihkan hidung dari masuknya benda asing seperti debu, kotoran, serbuk sari atau yang lainnya. Lalu seseorang itu bisa batuk dan bersin akan mengeluarkan ribuan kuman penyakit. Untuk mencegah penularannya, maka harus ada etika batuk dan bersin yang benar. Bagaimana etika batuk dan bersin? Nah, di sini saya akan menjelaskan etika batuk dan bersin. Nah, yang pertama itu ada menggunakan masker ya, Bu. Ibu sudah menggunakan masker, artinya sudah bisa batuk secara tidak menularkan batuk. Nah, yang kedua itu dengan tutup mulut dan hidung dengan lengan atas seperti ini. Itu merupakan etika batuk dan bersin yang kedua. Nah, yang ketiganya ada tutup mulut dan hidung dengan tisu. Selain dengan lengan atas, bisa juga dengan tisu ya. Nah, selanjutnya yaitu jangan lupa membuang sampah pada tempatnya. Itu merupakan sebuah kewajiban ya yang harus dilakukan pada masyarakat. Nah, yang terakhir yaitu cuci tangan ini dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Nah, ini juga kan merupakan protokol kesehatan pada saat pandemi ini. Jadi agar tidak menular, seharusnya kita mencuci tangan setelah bepergian atau berpapasan dengan orang lain. Mungkin itu saja penyuluhan dari kami. Kurang lebihnya mohon maaf ya, Bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.